Ama? Mar gur chas mé an tsnáthaid ar an méadar ama seo chuaigh muid siar san am. In ainm Dé cuir abhaile sinn. Tá sé sin fíor éasca. Breathnaigh! A Thiarna, ní thuigim in aon chor an t-inneall ama seo. Ó! Níl an tsnáthaid curtha ar ais san áit ceart agat. Tá 's a'm, chuir mé ar aghaidh cúpla bliain é. Agus canathaobh? Níl mé ag iarraidh ach rud amháin a fheiceáil agus ansin gabhfaidh muid abhaile. Ah. Ah. Oh. Tá sé ceart go leor anois, tá muid in ann dul abhaile, chonaic mé an rud a bhí uaim. Tá imní orm, Booley Crockett, go bhfuil siad imithe go deo. Tiocfaidh siad ar ais ar ball, ná bíodh imní ort. Ah! Féach! Tá siad ar ais! Fan go gcloisfidh sibh é seo, thaistealaíomar siar san am. Siar san am? Sea mhuis, agus chonaiceamar an chéad Booley Deaide riamh agus é ag caitheamh píopa cailce. Mise ag caitheamh píopa cailce? An fíor é, Booley, gur thaistil sibh siar san am? Sea, agus san am atá le theacht freisin. Agus cé acu am ab fhearr leat? An t-am atá le theacht, a Shibilín. Tá mé anseo faoi dheireadh. Ó, go hálainn. Ní fhaca mé ceann chomh deas ariamh. Déanfaidh sé bronntanas álainn do Shibilín. Ó, Booley, ní fhaca mé bláth chomh deas ariamh. Bhí 'fhios a'm go dtaitneodh sé leat. Ach anois, beidh orm mo bhealach a dhéanamh abhaile. Ó, ó, ó. Booley, ná bíodh faitíos ort. Ó, ó. Bí cúramach. Ara, Booley! Sea, sea, cé tá ansin? Ó, tusa atá ann, Booley. Cén fáth tá do leigh ansin? Ó, tá bláth álainn agat, an dhomsa é? Sea, fuair mé dhuit é, a Shibilín. Bhfuil boladh deas uaidh? Níl 'fhios a'm. Fan! Fan go bhfeicfidh mé. Ó sea, tá boladh. Ó, a, a, aitiú! Dia linn, Booley. Á! Booley! Ach céard a tharla? Mise, rud ar bith. A, aitiú! Ó, Dia linn, tá mé ag eitilt. Booley, tar ar ais! Booley, tar ar ais! Ó, cuidigh liom, tá Booley ag eitilt! Gabh i leith, a Bhooley ná, ard an dréimire! Ceapaim go bhfuil, a, a, aitiú! Imigh uaim! Cuir níos airde arís mé, a Bhooley ná. Aitiú! Imigh arís! Ach Booley ná, ní hé seo an t-am le do scíth a ligean. Ach a Shibilín, cén chaoi a bhféadfadh rud mar seo tarlú? Níl fhios agam. Bhí Booley ag baint boladh den bhláth seo agus thosaigh sé ag sraothfairt. Agus suas leis. Ah! Booley ná, tusa freisin! Ah! Ah! Siú! Céard tá ag tarlú? Ah! Ah! Siú! Hey, Booley Bád! Booley Bád, hey! Hey, hello, Shibéilín, conas tá tú? Ó, ó, cad é seo? Ní féidir. Cad tá ar siúl agaibh thuas ansin? Mar gheall ar an mbláth. An bláth? Fan a Wendy. Ah, ah, siú! Tá sé sin iontach! Ach cad é an dóigh a bhfuil siad ag déanamh sin? N'fheadarsa. Ligeann siad sraoth, aitiú, agus suas leo mar seo. Nach iontach an cleas é? Ach cad é seo? Mamaí, is bádóir mise, ní píolóta! Aitiú! Aitiú! Ó Dhia ár sábháil! A chairde, tá rudaí an-dona. Tá snaofairt draíochta aisteach ar fud an bhaile. Tá sé seo ag déanamh scrios orainn. Tá daoine á thóigeáil ó chéile i gcónaí. Caithfidh muid réiteach a fháil ar an bhfadhb seo mar tá an oíche ag titim agus beidh ár gcairde fuar. Beidh ocras orainn freisin. Bullaí, nach bhfuil an radharc go hálainn as seo? Tá sé go hiontach. Tá an ceart agat, a Shibilín. Nach álainn go deo an rud a tharla dhúinn mar gheall ar an mbá. Aitiú! Iontach! Tá sé iontach! Sin trua nach bhfuil mo guitar agam. D'fhéadfainn ceol a chasadh san oíche. Bullaí Crochaid, cá bhfuil tú? Aitiú! Jeepers, tá mé anseo! D'fhéadfadh tú inse domh go raibh tú ag dul a dhéanamh srallfa. Ach céard tá tú a dhéanamh, Bullaí Iasc? Mura féidir liom a dhul ag iascach, is féidir liom breith ar na héanachaí. Ó, tá mé cinnte go bhfuil bealach eicínt le iad seo a leigheas, ach níl mé in ann cuimhniú. Bullaí Eitleán, an féidir leatsa breith orthu? Dia dhár réiteach, sin é! An Bullaí Soup a dhéanfadh mo mhamó! Céard? Cinnte! Déanfaidh muid an súp a bhíodh ag Mamó. Tá sé sin an-mhaith le haghaidh snaofar draíochta. Bullaí Eitleán, réitigh tú féin agus déanfaidh mise an súp. Ceart go leor, Bullaí Eitleán, déan do dhícheall anois! Bígí cúramach! Breathnaigí, tá siad ag teacht! Ah, Bullaí Mamaí, hello, ach goidé tá, Dún goidé. do bhéal agus ól seo. Sin ceann amháin déanta. Anois ar aghaidh linn go dtí an chéad duine eile. Oh, oh. Oh, jeepers! Ah! Ah! Ooh! Ay! Ah! Ooh! Anois a chairde, céard a cheapann sibh faoin leigheas a rinne mé? Go maith, nach raibh? An-mhaith, ach ba chóir paraisiút a thabhairt dhúinn roimh ré. Ó, cá bhfuil sé? Ní fheicim é. B'fhéidir go bhfuil sé imithe ró-ard. Bhfuil aon fágtha? Tá mé anseo! Tá mé ag ceapadh nach bhfuil ann ach an fliú atá ag teacht orm. Anois, a chairde, osclaígí bhur súile agus breathnaigí ar an rud iontach seo. Déan deifir, Bullaí Traein, ní féidir linn fanacht níos mó. Jeepers, déan deifir, oscail an doras! Ceart go leor mar sin, a haon, is a dó, is a trí! Ah! Nach iontach é! Ceann de na seantraenacha! Iontach! Céard a cheapann sibh dhó? Mé féin a chuir caoi air. Ó, bhí mé i gcónaí ag iarraidh turas a dhéanamh ar thraein mar an gceann seo. Maise do thoil é, Bullaí Traein, cuir ag imeacht í. Faraor, níl mé in ann ach traenacha leictreacha a thiomáint. Bhí mo dhaideo ina thiománaí ar thraein mar an ceann seo, fadó riamh an lá bhíodh sé ag obair ar an iarnród i Meiriceá. Tá 'fhios a'msa céard a dhéanfas muid. Beidh do dhaideo in ann múineadh dhuit cén chaoi le haghaidh seantraein a thiomáint. Gabhaigí, leanaigí mise. Tá muid ag dul siar san am go dtí aimsir na seantraenachaí. Sin é, tá gach rud réidh don turas seo siar san am. Is gearr anois go gcasfaidh muid ar Dhaideo Bullaí Traein! Tá gach rud ceart go leor. Tá muid ann! Cinnte nach bhfuil seo contúirteach? Níl contúirt ar bith ann. Tá muid anois i dtír na mbuachaillí bó. Leanaigí mise, a chairde! Seachain Bullaí, tá an droichead amach romhainn! Beir ar mo lámh! Ó, Dia linn! Ach bhfuil fhios agaibh, a chairde? Leaindeáil muid díreach ar an traein a bhí ag do dhaideo! India! Ní fhaca mise India riamh cheana. Dia dhaoibh, a chairde! Hey, féadfaidh tú labhairt leo ar ball, Bullaí! Goil anois go gcuirfidh mé tú in aithne do mo dhaideo. Hello, a Dhaideo! Níl fhios agam cá as a dtáinig sibhse triúr, ach muna bhfuil sibh ag iarraidh bheith sceilpeáilte, b'fhearr daoibh cuidiú liom. Ok, amharcaigí ar bhur gcúl, tá na hIndiaigh ar an traein! Á, breathnaigh! Tá siad thuas ar an gcóiste deiridh! Tá plean a'msa. Scaoilfidh Booley Crockett agus mé féin an cóiste deiridh. Ceart go leor? Agus cuirfidh mise tuilleadh guail sa tine chun luas a chur fúinn. Ó, a Dhia linn, tá sé gaofar anseo! Crom síos, Booley, nó déanfar cactas díot! Go gasta, go gasta! Coinnigh gual léithe! Coinnigh greim orm, ó, tá na cóistí ag imeacht óna chéile! Scaoil leis, Booley! Déan deifir! Níl mé in ann, tá mé ag dul ag titim! Gual! Tuilleadh guail! Aire anois, a ghasraí, tá mé ag dul a thabhairt tuilleadh luais daoithe! Maith sibh, a bhuachaillí, rinne sibh jab maith de sin. Ach 'sé Booley a rinne gach rud. Chaith sé é féin idir an dá charráiste agus shábháil sé muid. Abraigí seo liom, an sibhse a chuir an gléas aisteach sin ar mo thraensa? Is muid, íglú ama atá ann. Is féidir linn muid a thabhairt go dtí áit ar bith nó am ar bith. Tháinig muid ón am atá le theacht chun foghlaim cén chaoi seantraein a thiomáint. Agus seo é Booley Train, mac do mhicse a tháinig linn. Ó! Ó, a Dhia linn, thit sé i laige. Caithfidh go raibh an seac rómhór dhó. Níl aon rud le déanamh ach fanacht go ndúiseoidh sé arís. Ó! Amadán! Breathnaigh céard tá déanta agat! Tá tú tar éis an t-inneall a scaoileadh ón traein! Ah, go dtitear bonnaigh na maistíní sin anois! Féach, tá muid ag déanamh caol díreach ar na hinní thíos ansin sa ngleann! Tá sé go maith agam dul abhaile, a chairde. Déan deifir! A leithéid de eachtra, déanann muid díreach in am. Bhuel, tá súil agam gur tháinig Daideo chuige féin arís. Pé scéal é, is dóigh liom gur fhoghlaim mé cén chaoi le traein gaile a thiomáint. Más maith leat, Booley, d'fhéadfainnse sibh a thabhairt amach ar spin. Bhuel, anois nuair a smaoiním air, ní hé an traein is fearr liom. B'fhearr liom go mór a bheith ag siúlóid, a chairde. Ah, tá an ghrian ag éirí is gaoth bhog mhilis ag séideadh. Níl aon rud níos fearr ná dul amach ar maidin le héirí na gréine. Hé, tá fonn filíochta ormsa ar maidin. Ó! Uff! Agus cén saghas bligeard é sin a bhain barrathuisle asam? Féach anseo, sin buidéal. Agus tá litir istigh ann freisin ar mh'anam, feicfimid anois. Cúnamh! Príosúnaithe sinn ag Lún na dTaibhsí! Sínithe, Booley Foghlaí Mara. Booley Foghlaí Mara! Caithfidh sé go dtáinig an buidéal seo tríd an am agus trasna na farraige. Ó! Th'anam 'on diabhal, caithfidh mé labhairt le Booley! Booley! Tá seo uafásach, Booley. Má thuigim i gceart tú, tá do dhaideo i dtrioblóid. An rud is fearr le déanamh anois ná imeacht go bhfeicfidh muid féin é. Ar aghaidh linn! Ó, mo léan, tá eagla orm. Déanfaidh muid iarracht dul chomh gar agus is féidir don am ceart. Seo é anois é, tá muid tagtha. An gcloiseann tú sin, Booley? Ó, a Dhia linn! Meas tú céard tá ann? Ó, ní amháin gur tháinig tú gar dom, a Dhaideo, leaindeáil tú anuas ar a chos. Bhfuil sibh chun cuidiú liom, a scraistí gránna, in áit a bheith ag breathnú orm le súile caorach mar sin? Ach céard tá sibh ag déanamh anseo? Chuir sibh faitíos an domhain orm leis an diabhal rud sin atá agaibh! Mar. Mar gheall ar long na dtaibhsí, an litir. Arr, fíor dhuit, an litir. Bhfuil tú i d'aonar anseo? Arr, bhí an oiread sin faitíos orthu go ndeachaigh siad i bhfalach. Ach sheas mise i m'áit, d'fhan mé ar a stiúir. Bhí mo chois i bhfostú, ceart go leor. Arr, mo chuid foghlaí misniúla, is féidir libh filleadh, is cuid de bhur muintir iad seo. Ach inis dhúinn faoi long na dtaibhsí. Arr, díreach, long na dtaibhsí. Ah, sin é! Amharcaigí air! Chuile dhuine ar bord, réitigí le haghaidh troid! Arr! Réitigí le haghaidh troid! Seo linn! Dírigh an gunna! Dírithe! Scaoil! Níor bhuail muid é! Ní bhuail! Scraistí gránna! Níl sibh fiú in ann gunna a chaitheamh! Ó, tá deireadh liom anois! Ach Booley Foghlaí Mara, níl ann ach sneachta. Ach an bhfeiceann tú, níl muid in ann a ghabháil as an gcuan seo, tá muid coinnithe ag na taibhsí seo! Long taibhsí a chaitheanns liathróidí sneachta, an-an-aisteach. Gheobhaidh muid an bád beag. Ó, mo léan, b'fhéidir gur chóir dúinn cúpla duine eile a thabhairt linn chun cuairt a thabhairt ar an mbád taibhse seo. B'fhearr dhúinn mura mbeadh ann ach an bheirt againn le dul ag caint leo seo. Conas is cóir do dhuine labhairt le taibhsí? Breathnaigh! Déan deifir Booley Bád sula n-imeoidh bád na dtaibhsí. Tá sé seo aisteach, is cosúil nach bhfuil aon duine ar an long, agus tá sí clúdaithe le leac oighir. Leac oighir? San áit seo? Ní fhéadfadh a bheith. Ah, na taibhsí, féach, oh! Ó, seo chugainn iad, labhair tusa leo. Dia dhaoibh, a thaibhsí. Ach ní taibhsí muidne. Is as tír i bhfad ó thuaidh muid, agus rinne muid an bád seo as cnoc oighir le dhul ar thuras beag. Ach thóg an ghaoth i bhfad i gcéin muid. Ach cad 'na thaobh go raibh sibh ag scaoileadh pléar sneachta le bád Dhaideo? Tá ár mbád ag leamh sa taos seo, ní raibh uainn ach in éineacht le Booley Foghlaí Mara. Agus scaoil siad urchar linn aon uair a chonaic muid in aice leis. Ar ndóigh, d'fhreagair muid. Dia linn, is léir go raibh míthuiscint ann. Más mian libh, is féidir libh teacht ar ais linne go long na bhfoghlaí mara. Agus cífidh sibh ansin cé chomh deas is atá siad. Réitigí sibh féin! Tá Booley agus Booley Bád gofa ag na taibhsí! Scaoil fúthu! Ó mo léan, dein rud éigin, tá na hamadáin ag scaoileadh fúinn! Hé, stopaigí! Ní taibhsí iad seo! Níl iontu ach foghlaí mara óga! Foghlaí mara óga? Nach deas an rud comhluadar a chaiftín? Tá fáilte romhaibh a theacht ar bord! Báidín fheidhlimí d'imigh go Gabhla, Báidín fheidhlimí 's feidhlimí ann. Báidín fheidhlimí Imeoidh muid, Booley Bád, d'imigh tá go muid críochnaithe Gabhla, anseo. Báidín fheidhlimí 's Tá, feidhlimí dhéanamar obair an-mhaith. Báidín bídeach, báidín beoga. Uair amháin eile bhí an bleachtaire Sam Sléan i ndiaidh stop a chur le pleananna an rógaire sin a. Is iontach an leabhar í seo, is breá liom scéaltaí faoi Sam Sléan, ach níl Al Bóbó ag dul a thabhairt isteach go fóill. Tá sé ag leanstan ar aghaidh lena chuid rógaireachta Tá Booley liathróid sáinnithe thuas ansin sa gcrann. Bhí sé ag iarraidh a liathróid a fháil ar ais. Agus anois tá eagla air teacht anuas. Coinnigh greim! An dréimire, sciobtha! Titfidh sé, Búilíní! Ní sciobfaidh Búilí ná. Ní bheidh muid in ann! Ó! Booley liathróid, bhfuil tada briste? Ní shílim go bhfuil. Booley Foghlaer! Booley Foghlaer? Bhuel. Booley Foghlaer! Sam Sléan! Mise an bleachtaire Sam Sléan! Ach mise Booley Foghlaer. Ach ainm tusa? Aithníonn gan dabht nach mise Booley Bád. An b'shin an t-ainm atá tú a thabhairt ort inniu? Ha ha! Coimeád tú féin a ghasúir, tá Sam Sléan cliste! Bhuel, tá mise ag imeacht liom ó dheas anois. Caithfidh mé fáil amach goidé atá ar bun ag an rógaire sin, Al Bobo! Ach Booley Fowler! Éist leis. An dtuigeann tú, fuair sé buille ón gcrann agus tá sé scaipthe ar fad. Amharc an rud a fuair mé in aice leis an áit a raibh Booley Fowler ina shuí. Al Bobo in aghaidh Sam Sleán. Leabhar bleachtaireachta é. Sin é! Ceapann Booley Fowler bocht gurb é Sam Sleán é. Níor cheart dúinn aon argóint a dhéanamh leis. D'fhéadfadh sé a bheith contúirteach. Más sin é an chaoi, tá plean a'msa. Féach ormsa, Booley. Bithiúnach ceart anois mé, nach ea? Ó, cinnte! Rachaidh muid ag cuartú an dream eile. Matey! Nár dheineadar an-jab go tí Booley Mamaí, ha? Tá gach rud leagtha amach anseo díreach mar a bhí sé sa leabhar bleachtaireachta a bhí ag Booley Fowler. Rinne tú jab iontach ar ídiú Booley Mamaí. Bíonn tú plámás i gcónaí ach is maith liom an croiméal. Sea, bhfuil gach duine réidh? Gach duine? Bhuel, beagnach, mar le gach rud atá sa leabhar seo a fhoghlaim tá go leor ama ag teastáil. Fanfaimid anois go dtiocfaidh sé. Ag cuartú an rógaire Al Bobo. Sílim go bhfuil píosa fada siúlta agam. Do bharúil an bhfuil tú ag dul thart i gciorcal le Sam? Ó jeepers, tá an fear bocht goite amú sa gcoill, Booley. Caithfidh muid rud eicínt a dhéanamh mar sin, tar liomsa! Ó, tabhair cúnamh dhom! Tá mé ag teacht! Ó, an bleachtaire Sam Sleán, amach as seo! Cabhraigh liom! Al Bobo, an Pengwin Gorm, an bealach sin. Al Bobo, in Óstán an Phengwin Gorm! Ar aghaidh liom! Ha ha! Ah, seo an áit ceart go leor. An deoch céanna. Bleachtaire, tá cúpla ceist agam ort. Gheobhaidh mé bascadh. Imigh leat agus abair go bhfuil Sam Sleán á iarraidh. Tá sé ag obair. An gceapann sibh go bhfuil mé ag breathnú ceart? Lig ort féin go tú bos an óstán. Anois, ab é tusa an ceannaire? Labhair go híseal nó cloisfidh siad muid. Dia dhíbh! Cad tá ar siúl agaibh? Táimse tar éis teacht chun pancógaí a fháil ó Booley Mamaí, ach ní fheicim thart í. Níl, níl sí anseo faoi láthair, ní thuigeann tú, Béar Mór. Sin é! Tuigim anois. Tá sibh ar fad gléasta suas. Ó, tá an Béar Mór tar éis teacht isteach. Ó, mo léan! Déanann sé praiseach de gach rud mar ní thuigeann sé an scéal. Caithfidh muid a chur amach as an áit. Níl tusa gléasta suas, Booley Fowler. Ní oireann an fhéasóg dhuit, Booley Bád. Dia dhuit, Béar Mór. Tá Booley Mamaí ag fanacht leat ag an doras. Tá pláta mór pancóg aici. Booley Mamaí? Pancóga? Ach cá bhfuil Booley Mamaí? Freezeáil! Agus fan socair ansin. Bheadh sé go maith go d'inseofá dúinn anois díreach cá háit a bhfuil Al Bobo. Anois! Tá sé ag éirí feargach. Gheobhaidh sé amach nach bar ceart atá anseo ar chor ar bith. Goidé a dhéanfaidh muid, Booley? Caithfidh muid geit a bhaint as, sin a theastaíonns. Tá plean a'msa. Sam Sleán, tá tú ag lorg Al Bobo. Tá mé anseo. Bobo, tá deireadh leat. Cá bhfad, Booley? Ó, tóg an bata! Tóg sin! Ach! Ah! Ú! Ó, cad chuige a bhfuil sibh gléasta mar sin? Iontach! Tá sé leigheasta! Iontach! Fair play dhuit! Inis domh goidé a tharla. Bhí muid gléasta suas le haghaidh cóisir. Agus cuireadh tusa tús leis an damhsa. Iontach! Ar aghaidh leis an gceol!